Sur ma chaîne YouTube, Diamane Kambouyi. Aujourd'hui, comme tous les samedis, je vais vous proposer une cuisine d'Afrique. J'irai en Côte d'Ivoire aujourd'hui et je ferai un poisson braisé, attiéké et banane frite. Je suis en bordure de mer, donc il fait beau et on va en profiter pour préparer dans la joie, dans la bonne humeur et dans la sérénité. Je reviens de la Criée de Saint-Jean-de-Mont où j'ai acheté du poisson frais et j'ai commencé à préparer les condiments que je vais vous présenter. Donc aujourd'hui, je vais faire la cuisine avec tous les condiments. Voilà, il est là, le poisson, il est en train d'être grillé dans le barbecue. Donc voilà, j'ai grillé le poisson dans le barbecue, du poisson frais. Ensuite, j'ai coupé la banane. J'ai coupé la banane que je vais faire frire tout à l'heure.